Fues I ffilmio draw yn Ynys Môn efo merch o'r enw Corinna i gael clywed am ei chyflwr anghyffredin hi, Myotubular Myopathy. So hwn di'r llun dwythas can 20 weeks. O, reit. Wedyn, dwi wedi cael 5 sgan i gyd. 5? Ie. Mae'n 2 dwi'n gael. Ie. Dwi'n lwcus, do. Ti'n really lwcus. Ie, so dwi'n cael sgan wsos nesaf. Reit. Llun dwytha, 36 weeks. Wedyn, mae'n siŵr neith pender gweld beth sy'n mynd ymlaen rôl hynny. Pam ydych chi'n cael y sgan 36 weeks da? Jyst i gweld y tyfiant y babi, gweld os mae'n tyfu'n iawn a falle. O, reit, oce. A fyny rwan, mae wedi bod yn iawn, mae wedi bod yn perffaith iawn. So mae'r broth wedi bod yn average. Reit. So mae hwnna'n dda iawn. Ond ti di blino neu? Ti'n mynd iawn? Dwi wedi blino mwy mis dwytha yma. Do? Do, so dwi gorau cerdded mwy hefo'r ffon a ballu a dwi'n cadarolwi mwy. Ie. Fel arall, dwi'n teimlo'n iawn. Really, jyst i blino. Ond ti'n edrych yn iawn, dweud? Ie. Ie, gyferbyn o. Mae merchaid eraill yn stryglo trwy feichiogrwydd, ond dwi'n iawn. Fyny rwan. Lyfli. Be yn union ydy'r cyflwr? Y cyflwr di, arna fi di bod mae'r fatha'r cyhyra ddim di datblygu'n iawn. Maen nhw feri yn, dyn nhw di datblygu'n iawn lle. So dwi'n mynd gallu cerdded yn bell, dwi'n gallu mynd fyny grisia, dwi'n gallu rhedeg. Os dwi'n disgyn fatha babi lle, dwi'n, fydda'n stopio fi'n hyn. Ond mae yr cyflwr fi lle mae yna 3 wahanol fath o'r cyflwr sydd gyda fi lle. Yr ei gweitha di'r X-linked Myotubular Myopathy. Mae rhai plant yn cael ei geni hefo'r cyflwr a dyn nhw'n gallu hyd yn oed anadlu dros nhw hunan a falle a maen nhw'n lwcus i byw tan nhw 10 oed lle. A wedyn mae'n recessive, sef yr un sydd yn rhywun yn iawn tan maen nhw'n cyrraedd rhyw 20 oed lle wedyn maen nhw'n dweud gwan yn sydyn iawn. Ond yr un sgynna fi ydy'r un gora, wel, yn y marn i lle. Wedyn mae'n aros yr un fath trwy mywyd i gobeithio lle. Ond mi na i mynd yn gwanach a hynach ai lle. Os gennych chi ffrindiau sydd efo'r un cyflwr o gwbl sydd ydych chi'n siarad efo a helpu'ch gilydd neu? Yr unig ffordd trwy Facebook, mae yna grŵp yma, so pobl o America, wel, dros y byd i gyd lle. Ydych chi wedi ffeindio hynna'n help pan ydych chi'n cyfnod feichiogrwydd o gwbl? Do'n i ddim i ddeud y gwir, cos do'n am llawer o pobl hefo anghyflwr i, wel, do'n a dim o'n i gallu cael hyd di mynd trwy, di cael babi lle. Ne, oedden nhw hefo'r cyflwr lle, gafon nhw babi wedyn, nath nhw ffeindio bod gynnu nhw'r cyflwr lle. So, cos dwi'n cofio gofyn dy barn pobl lle am gwybodaeth gynnu nhw, ond oedd gynnu nhw'n llawer o gwybodaeth. Ond a neb, oedden nhw'n gwybod di mynd trwy feichiogrwydd lle. Wel, ag eich ti di ysbrydoli pobl eraill i gael plant fan? Ie, gobeithio. Gobeithio, cos dwi'n meddwl, mae pawb yr un peth, maen nhw'n meddwl cael plant, maen nhw'n meddwl bod o'n peth mowr, ofnadwy mowr, ond pam ti'n mynd trwy fo, dydy o ddim yn peth braf a peth i mwynhau i ddweud gwir.